Pamiarsa, masa tenang kampanye pilkada serentak warsa 2024 ngawit kamargiang daweg rahina Redité tanggal 24 November. Masa tenang kampanye puniki kaatur olih Komisi Pemilihan Umum KPU malarapan antuk Peraturan KPU Nomor 2 warsa 2024 indik tahapan miwah jadwal pemilihan gubernur miwah wakil gubernur, bupati miwah wakil bupati, taler wali kota miwah wakil wali kota warsa 2024. Salami masa tenang, samian wentuk kampanye nénten dados kamargiang, rumasuk kampanye ring media sosial utawi medsos. Antuk punika, Bawaslu Bali nerus ngamargiang seseleh taler mitigasi kampanye ring medsos. Ketua Bawaslu Bali I Putu Agustita Suguna maosang, ring masa tenang puniki Bawaslu mautsaha nincapang pangawasan. Mawit saking alat peraga kampanye APK sane kantun mapasang kantos ring parikrama politik sane katarka prasida nglanggar aturan sane wenten. Pangawas wiadin seseleh sane kamargiang boya wantah ring lapangan kemanten nanging rumasuk ring media sosial. Samian wentuk kampanye ring medsos utawi iklan daring pacang nerus katureksain tur kaselehin. Kabaosang wenten makudang-kudang kakirangan sajeroning regulasi sane wenten pamekasnyane ring masa tenang puniki antuk ngawigunayang media digital. Minakadi wenten sane ngirim pesan singkat sane dagingnyane nguduhang krama memilih sinalih tunggil calon. Sangkaning kahanan inucap, Bawaslu Bali nerus maupaya nyelehin saha ngamargiang pangawasan sane ketat mangda nenten wenten sane mamurug ring masa tenang puniki, rumasuk ngamargiang kampanye ring media sosial. Antuk punika, Bawaslu Bali sampun ngawentuk tim cyber Pokja sane nyelehin parikrama kampanye ring media sosial. Yening kapanggih wenten akun media sosial sane ngamargiang kampanye, akun inucap pacang kaicalang antuk maprakanti sareng kementerian sane wenang. Sane kaselehin minakadi akun-akun sane nenten kadaptarang sajeroning parikrama masa kampanye. Antuk punika kaaptiang pisan majeng samian krama mangda sareng-sareng ngamargiang seseleh ring media sosial mawinan Bawaslu prasida gelis ngambil pamutus tur masa tenang puniki prasida mamargi becik. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.